Magnano mbola tsara atsika jiaby ary mirary fahasalamagna ho atsika jiaby. Atsika niany alohan'ny fety 26 amare kinieneny kindregna hoe niany zay gn'any raha ty. Tsy le 26 ny alanay fa le fagnambakagna vahoaka. Izy volagniny Alpha Blondy teo hoe les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains. Naka ndraiky ndramiko volagna anazy hoe les ennemis ny gasy de ny gasy karaha tsika fahavalitsika. Fotony magnabotry magnambany. Aloha direct ambarako ny mariny magnabotry ary magnambany. Gasy karaha izy. Nisy farany izy hoe au top nefa nisy farany nul. Ankalaza 64 ans d'anniversaire ny indépendant tsika mare. Malahelo losidiniky ny tegna mahita raha ataon'ity fitondragna ty tsy mahatsapa hoe jaly mahazo vahoaka. Abaribary ny fitondragna ty mihitsy ny hoe tsy fijirendrô atsika vahoaka malagasy zay. Atsika tsy jirendrô. Raha zay ambarany anareo eto sanandra, atsika tsy jirendrô. Madagasikara andeha ataondreo velotegna. Ro ny tsisy asa. Ro io koa chômage. Ino amizay raha ataondreo? Magnano milatsika député, amiagna place ministre, alefa tiako chef district antanjegny hoe, amin'ny commune zegny hoe, amin'ny faritra zegny hoe. Kamaradiko anao, kamaradinao za, amiako place anao 50-50. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Potehiny ty fitondragna ty Madagasikara. Za teto nivolagna tamin'ny farany igny hoe koa boka ny potehiny mbo mety natao solution arrosegna ny bananiry ahitry, fa tsika nalefa ny zalaty mihitsy au fond de la mer. Raha zay mbaroko sanandra. Imaginenareo baka aleva honogno film tingafa film Titanic nandehina farany fond de la mer. Ino trop problème ara-tekniky zegny. Donc tsy magnamiatsigny za. Izy koa tsika vahoaka mety fakajo koa. Fotony ataoko 15 ampitaogno zalaty teo mihodikodigny teo izy karaha tourbillon ny tsy tourbillon baka fa karaha ino raha mandalo matetika Florida igny. Ya ataoko tourbillon edy baka rambon-dagnitry ho atsika. Io boka raha tegna misy azafady Texas ndraiky Florida igny rambon-dagnitry io. Ahodiny nga io atsika. Mampalahelo. Izy fa nivolagna nangalako nationalité vazaha noho ny avenir any zanako fa Madagasikara tsisy avenir. Normal izy mivolagna zegny. Nino raha tsy nipotehiny à Madagasikara? En généralement raha nipotehiny culturel tsika. Culture tsika tegna nipotehiny ty manafy laha ty. Aloha ataoko manafo izy. Ndre izy andro ke izy tsy ataoko manafo, ndre izy président république. Moi je m'en fous. Izy président république amin'ny alatra na vice président république fa tsy aky mba ohaka.
tiaky mba hoaka nazao anao io fa alatra nazianao io. Anao ne mety magnodigny jerinao fa zay tsy vohodinginao jery. Raha nataonao 2009 tsy adignane. Navorinao zay tamin'ny 13 mai, nitao aminao zay andeha Ambohitsiroatra, anao navy antsasan-dalagna. Opa! Anao nilefa aminao agny. Na ino anao nilefa? Na ino anao tsy nandeha niaraka taminay Ambohitsiroatra? Question apetrako aminao ne zegny. Monsieur, ataoko le président ely anao eto. Question poseko aminao zegny président valia ny antiko anao mahavaly zegny. Anao koa ikabary pour 26 Nyamare. Valia hoe nagnino vahoaka na posinao nandeha Ambohitsiroatra anao nody Ambatobe. Anao boko tsy sainatra jusqu'à 7 février anao mandeha magnano malahelo. Tsanga Ambatony Ambohitsiroatra, za placenao za tsy masaky. Firy action nataonao, événement nataonao tagnatin'ny 15 amby taona ke anao mba nitsangana hoe nieky fa diso za baka aminaka navian-draha jiaby. Za tsy mivolagna ro ray aman-dreny zokinao nitaondra taloha aby ro tsisy adisovagna ro nisy fa ro nahay ny volagna ny mary ary ny bebaka ny mary tamin'ny vahoaka. Fa anao mbiagna anao mba ny bebaka zalahy, mba mbaraha zedy mbiagna anao mba ny bebaka tamin'ny vahoaka hoe nagneky za fa diso za tamin'ny 2009, nagneky za fa diso tamin'ny 2014, nagneky za fa diso tamin'ny 2000 sepa tsy haiko eky baka. Zegny raha ataonao monsieur le président, koa tsy andratravanao olo amonoanao olo. Mba nandiniky ve anao amin'ny raha ataonao zay tagnatin'ny 15 amby tagno, aloha ataoko hoe 14 ans. Mba nidinianao raha jiaby zay. Paix à son âme, ray aman-dreny Niasy Didier Ratsiraka. Marina izy nanohitry fa à la fin izy koa fa hitany fa ho grave, izy nitsotra hoe tsy hitako tsony natao izy ka aleoko za mandeha apetrako aminareo ny fahefa. Izy niala. Pardon. Navy paix à son âme, papany démocratie. Nadosonareo izy, nataonareo apèsement izy. Izy tsy namaly ndray ary izy tsy nidongy ndray be. Koa fa nadosonareo izy, sasany tamin'ny savogno, tamin'ny clean, tagnanany izy niala. Tahetsika tamindrey. Navy 2002. Atsika jiaby nahita nisy raha tsy mety. Fa noho ny vahoaka nosary kajo tagnatin'ny jaly nataondry sasany niteraka 2002. Ndray tsy nety nataony fa izy tafara natsapa fadisovana izy, nipebaka izy hoe diso zary vahoaka malagasy. Navy 2009 tsisy raha tsy niroanareo 2009. RNM, fanagam-panjakana, bureau mpanjakana, solution ve igny 2009 nataonao igny? Aetsika zo io 2024. Mba ino raha naharigny namboarinao na voaharignynao anao personnellement, monsieur le président? Za tsy nahita, boko za tsy nikinarigny hoe ty raha mba naharigninao. Raha nisy
continuité de l'État babino fa anao nagnano izy. Président, mivolagnany mary, anao babanefan'olo, raha fa vita signature, raha fa vita contrat tagny, anao navy anao tojo, ataonao faninao, anao nagnano izy. Oh, monsieur le président, zegny ve anao ny ampandroso vahoaka? Zegny ny ampandroso vahoaka. Za aloha personnellement, za tsy mita Madagasikara mandroso. Une téléphérique, une train urbain, une hôpital Mararapenitra ndeha tsy leon'ny vahoaka miditra ao. Anao mivolagna fa hôpital Manarapenitra, za tsy magnambany vahoaka karaha za. Mba 4% amin'ny vahoaka baka ambany volo na baka amin'ny vilo eo nandeha nitata amin'ny hôpital Manarapenitra anao io ka hoe janga somatsara. Ny akamaroany maty amin'ny hôpital Manarapenitra. Zany ve ny Manarapenitra, président? Za tsy hitanisy aminao nino raha nisy tao. Fa karaha tao ny hôpitalinay Manarapenitra Diego, zay fa mavozy koa tondro havanay na namanay na olo baka ambany volo aminay agny andeha amin'ny hôpital Manarapenitra ankininy amin-dragnahary ndraiky razana foiky. Volanay miala, fanagnananay lafo noho ny fitahagna havagna namagna, rebaka résultat bako. Mampalahelo, anao amizay watawaty hoe Manarapenitra. Ta tsy nahita. Za mampatsiaro raha nivolagninao misy tsota tadidiko tamin'ny émissionao niaraka tamin'ny Ranabavy Ultina Real tamin'ny 24 mai 2013. Fagnevako malandy cerveau-naka mbola malandy koa. Olo ambakenao ambany volo agny ankadalenao fa za tsy ankadalenao, monsieur le président Rajoelina. Zegny naviako mivola ary mbola mipodiky niany. Tiako ary tadiaviko atsika miraha lahy magnano live face à face. Zay ny tianao volagniny ary zay raha tiako volagniny koa. Agnontanianao za, agnontaniako anao, valiko anao, valia za. Ping-pong atsika miraha lahy. Koa vitanao zegny ambara za daty andra, fanjava lera. Za miambigna any, intelo niany za nangataka raha zegny aminao président. Anao tamin'ny 24 mai, za koa tsy diso, za avy archivinao agnontania Ranabavy Ultina Real. 24 mai 2013 nisy émission nataonao roe mianada Tambotsoroatra. Za tafitokiky njahanao tamin'ny andra an'igny. Niany zany de ampatsiaro anao raha nivolagninao. Hoe agnova Madagasikara. Ategna niova Madagasikara. Tegna vaovanao Madagasikara, président. Fotony nandeha etsika fond de la mer avec taux PIB tsika 3,8. Mandroso Madagasikara. 2013 anao nivolagna raha zegny hoe agnova Madagasikara. 2009 anao nangala place teo en force avec coup d'état nataonao. Anao boka malaigny hoe nagnano coup d'état, anao nagnano coup d'état. Zio ambaranao coup d'état le mamono karaha namono andro raha tsy mandrava, paix à son âme, karaha nataondreo namono Ahmed Abdallah, Ali Soali, nataony Bob Denara. Raha nataonao 2009 président, igny natao hoe
coup d'état. Niany Madagasikara tsy voaovanao, tsy voaringinao. Kobaly anao mandeha magnano super koy. Miteto zao tontolo zao mangataka retoboko ka mangataka retoboko. Sorako anao zoko be sareraka. Mbo afako anao zoko la. Koa miova raha ty, anao tafiboaka fo. Aboa quatrième, tchèque, troisième génération ni mondialisation. Mangataka retoboko ka mangataka re. Ititezanao zao tontolo zao président. Angataka vola. Ampidiky trosa. Anao boko vola famandroso Madagasikara. Za tam placenao olobe materaka za. Ny volagna aminaka hoe koa mandroso Madagasikara fo aza zany dolo ario izy. Pe asonamo. Za koa nataony olobe volagna karaha zegny, za tam placenao za fa nangala ondra hoe 14 ans za teo tsy tafiboaka ko raha ty aloha za amy démission za vola. Tokony voly politique anao karaha volagna nataonao tatsimo tagny hoe koa tsy vitako RN13 voly politique za. 5 ans anao nagnano teteza mitatra. Monsieur le président, constitution mitagnanao sady volagna vazany volagna gasy tsy haiko aemindreo io manavanagna anao mba vaikia edy amin'ny constitution ao misaotra hoe teteza mitatra. Farafaratsiny anenao teo 3 mois ou 6 mois fa anao nagna 5 ans tsisy raha nanjary. 5 ans dimy. Anao zay boka tsy mahay chiffre koa. Zay koa boka problemenao président, chiffre tsy hainao. Dimy, 5 ho vazaha, 10 ho atsika gasy. Ino raha anao ataonao? Tsisy, oera. Any mbola oera, mbola mitohy oera jusqu'à niany. Nagnino anao tsy niala karaha zokinao ray aman-drenao koa fa hitanao tsy naomby le raha rô nialy. Namezandreo tafity, namezandreo maramila ny fitondragna, anao tokony niala. Anao koa tia tanindrazagna marigny, wala anao koa tia vahoaka marigny, fa tsy hoe raha io ahodignao gauche, ahodignao droite, fa tsy mandeha fa bloqué. Vandy atenanao tao amin'ny vahoaka. Président, jusqu'à mbiagna anao avandy amin'ny vahoaka. Vandinao fa hainy vahoaka. Noho ny vandinao ni navienanareo tsy nahazo tamin'ny vote législatif fa nareo nagnano coup d'état. Amin'ny raha mahazatra nareo dia ny halatra. Président, anao volagna nangala nationalité anao moany zanakanao. Mba haboaza edy en Europe ou bien en Amérique ou bien à Singapour. Zegny lazaigna fa tanàna farany mba agnisan'ny tsara. Anao mandeha magnadoso moty à Dubaï. Téléphérique. Natao transport urbain. Za tsy enika nahita. Za tsy enika naregny. Io ndraiky anao savant. Premier savant en Afrique nagna téléphérique transport urbain. Fahaizako téléphérique zay président aminaka za bado. Za tsy magnambaka vahoaka aloha ambarako ny marigny. Agny en montagne, amin'ny station ski agny. Anta misy la glace neige agny, agny ny fampiasagna téléphérique.
ndero mpiondrogna magnano ski aby rô azoko ny tegna amindreo miondrogna zao montagne igny fôtony io tsy miasa amindreo fa anao nandeha nampidriky Mahamay lanko nampidirinao Setoany nampidirinao Mahondo Masaka Madagasikara ndraiky teleforikinao io ndre volany divangagna sanduity igny tsaiky andeha l'école fo fa tsy hita andeha mbakenao amy telonjato tsy haiko 3 ariary iondrogna izy ndre lavanifo mora lavitry ny 3 ariarinao io lavany mora lavitry ndraiky io telefrikinao io président aza-batoigna zay vahoaka anao neny bady fa tsy vahoaka matoa vahoaka fa nangigny fa tsy mioza tsy hoe rô resy fa rô empaka kajo voky sarotondrô ny sasany fanandoa fero ny sasany fa losy korazagny rebaka noho ny raha ataonareo amin'ny fitondragna zoti grave ane raha ataonao anao may atseniky président ohatry ny vidiny mahogo aminay antety ao lafo ny 3 ariarinao io vidiny mahogo aminay antety ao tsy sitrana zay mandeha mivanga mahogo aminay antety agny aleonay lavitry 3 ariary vangenay TSB vangenay gold tendanay mangasa alhamdulillahi rabbil alamina zay avy antragno zay sterik mandry no tsy fahaizanao mikonty baka problemenao ndraiky telefrikinao io président noho ny fitiavanao eraoera anao boka ty hidriky agnatin'ny la légende ny Afrique hoe teo nisy président zay tany Madagasikara sady beau gosse ny jeune nanditiky Madagasikara agnaty ranomasy au fond de la mer zay boka raha tadiavinao ane la légende tadiavinao matia ngomby tsy mitao mikidreja aminay agny azafady président aminay agny zay tsy mitao mikidreja koa matia ngomby ary tompony agnomby tsy magniry atikena tsy haiko na ianao dika mivolagna zay agnontania PM nao baka olo baka côté agnontania izy hoe ino madika mivolagna le zalary anao tamy 24 mai 2013 io nagnontanie ny ranabavy Urtina Real président niana anao volagna fa anao tamizay ny vola azafady anao tamizay ny vola tsy fombako mampiasa RP-diva amy vahoaka niny fo raha nampiasainao rango zay anao navy io ndraiky niany erininy basin-drano sa basin loko baka dangereux sa basinino bomba lacrymogène nino balapira nino nefa nanao tamy ranabavy Urtina Real 24 mai volanko aminao ndao zava archive hoe za tsy te mampiasa fitaovana mahery vaika président nagnino nadosonao ambana
anao boka toujours miala baly anao zao volaniko amin'rany zay anao mbo volana sangany tany fa zovy ny baiko tsanao ndao anao mandeha amin'ny Bana Ivazy Bana Diego base aéronavale Antsiragnana tsisy arme ambarako anareo vahoaka any Diego zay atsika zao koa ndiran'ny fahavalo Diego tsika jiaby poadi rebaka tsisy arme am Bana arme jiaby lakoty fa nampanongendro agny fotony izy mavozo olo-mpagnano ratsy baka mavozo arme tavenao ny arme mbola fa tsy ragnana raha tsy mandrava raha tsiraka ndreo manafa Bana fa kajo iska titiky magnadozo pindariny koa ro zao fampendre edy agnanovagna défilé ny 26 mari alevana rosary ary mandeha to vantara am 26 ty amitsika Diego io aboko am togno avy 26 avy zahava sara lenareo niany ndraiky araiky andeha boka andro am togno avy la même chose même cadence même chanson izy izy lagafy zay mpanakanto lagafy zay rythme tsy miova fa parole miova il est beau le lavabo titre nira zay lagafy mira izy tamizegny anao nivolany fa tsy fomba anao mampiasa fitaovam-piadigna mahery amy gasy karanao président tsy adignaneny raha nataona zay tsy adignane havagna ralana bavy zanaka ray aman-dreny gasy lio gasy novotro karaha zay tifirinareo bomba lacrymogène tamy taogno roso tsy lavitry tamy taogno roso mbola masaky mavandy koa anao amizay fa tsy anao normal tsy anao boka fotony anao tsy sur terrain fa baiko boaka amin'olonao ro généraux nomenao isan'andro reo baka ipitrano io izy ka taogno anao nommé 40-30 généraux andeha taonino atsika misy frontière mifagnila amitsika atsika koa ny ivondrano 64 ans indépendance tsika zo tsendriky na regny zaka misy bateau pirate navy nagnafiky ataoko hoe Sainte Marie za tsy ary nariny ataoko hoe Nosy Be za tsy ary nariny fa anao amy fitondragna sy ny fitondragna andesinao sy ny gouvernementanao no manafiky vahoaka amy bombe lacrymogène amy basy pira je non de olana koa fa ngamboatra bala blanc baka marenda itifiranao vahoaka hoe agnanovagna sarinady zay ty président nagnano sarinady zay ene karakory ny tana basy ene karakory bala blanc zegny ho an'ny olo nagnano SN meilleur azy service national fa ny pom-pirenena ivelany tafiky mahe hoe ino bala blanc zegny karakory bala blanc zegny anao boko koa nivolagna tamizigny fa tsy niany ane président niedivanao tsy fitiavanao Union Européen tsy fitiavanao Nations Unies tsy hainao fa malegny zagny any le mot fa ataoko fo anao ne mabotony Nations Unies anao manafo ny Union Européen sy ny forongolo
président, tianao tsy tianao, anao ndeha ia nde Union africain fo mbola zaza ty zay ny Nations Unies, anao ndeha ia nde Madagasikara to tsy voasauvenao tagnatin'ny 14 ans, anao ndeha ia anao boko ny oataoata tamin'ny émissionnao ndraiky ranabavy Oltinarial hoe convention de paix. Président, mba mangataka aminao ely za ameza za définisiavo aminaka le mot nambaranao hoe convention de paix. Sa no igny ny volambolana ni appliquenao ndraiky niany ve io convention de paix io en peuple malgache. Za tsy nahita, aboko za tsy mahay, aboko za tsara nahita. Ke za lany fagnahy aminao président, ataoko avy amin'ny volagna ny Majunga hoe azafady ranabavy Isabelle mpandafo mosipa amin'ny barapamba amin'ny jardin kaila io boka ranabavy, izy io boka fazanany reniko mandafo io. Asanao président Jaboravava, rehefa sesiky mafana anao maro raha boka amin'ny vavanao, fa anao koa fa manintsy lany clé adignanao raha jiaby tamin'ny hafanagna anazonao, pla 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 pla. Anao mangi vahoaka tsy magnadigna, ny tantara tsy fagnadigna président. Anao zao boka mivolagna hoe na ino maza treky aminakapo, anao zao olobe io, anao boka ny mitondra io, olonao boka ny gouvernement ro, olonao ro parlementaire ro ny sénat ny député mbola idirako ro io boka io. Zay tsy mehe olo président koatsy anao. Adignanao article 49 ndao vakia. Aza manana constitution 2010. Tsy za, tsy Barabasy, tsy Belgique, azafady rezandrisany. Tsy Rala Fleury, azafady Zandrila. Tsy ranabavy Fanirsoa, fa anao sy ny forongonao nagnano constitution tamin'ny 2009. Adignanao amizay le article 49, 46, atamatavy anao masaky ny volagna. Oui, afaka magnano propagande ary afaka magnara tiako atao. Nefa ny article 49 nataonao hoe président de la république tsy mahazo magnano mafangaro asa-panjakagna ndraiky propagande ndraiky société ny antokonao. Normalement anao président tokony miala, anao tsy président TGV. Wala ipara tsy ako salopara. Anao tokony magnaboaka retarendantry hoe za tsy président ny TGV, Imara, IRD, IRK tsy ako ny papara jiaby. Nefa raha hitananao bondinao. Ino raha s'est passé tamin'ny taogno roso? Député nagnano motion de censure. Tsy nandeha aligny matsagna anao président. Nandeha navoronao Rotary Arena. Ray aman-dreny materaka anao igny ary mavita mampinono anao tamin'ny menamena. Azafady maman Christine Razanamaso, nitivitiveinao. Zegny ve vahoaka ho asy confiance aminao? Nde olo materaka anao tivitivenao. Anao mambola anao président ke hoe anao tsy azo tivitivaigna. Koa tatsako droite riatako gauche. Tivitivaiko koa boka aizanao izy marary sa tsy marary. Olobe igny materaka anao ary mavita nampinono anao koa anao zanany naterany. Tivateva ataonao amin'ny ray aman-dreny. Non, président. Za placenao anao kaza mandeha l'église. C'est pas la peine.
za placenao za tsy nasaky nagnano spectacle amin'ny mamasiny hoe fideragna anao manefa tiava ray aman-dreny. Motion de censure bloquenao sy ny firongolo gouvernementanao. Article 46 anao ne nagnano hoe tous les fonctions publiques fonctionnaires fanagnam-bahoaka fitaovam-bahoaka bureau-mbahoaka tsy azo ampiasainareo koa fa propagande nefa nampiasainareo tomobilim-bahoaka nampiasainareo jusqu'à amin'ny ambulance ny vahoaka nampiasainareo tamin'ny faritry tatsimo tany nanaovanareo propagande. Président ampidiana vakia ndraiky constitution nataonao fa tsy mamango. Ampidiana vakia ndraiky constitution nataonao fa tsy mamango président. Za mipody amin'ny fetitsika ataotsika mare 64 ans. Président andeha vandy amin'ny vahoaka koa anao zao. Nino koa vandy andeha ambaranao zay mare. Zay baka fa ningany Zoukbe ray aman-dreny papa Paul Congo zay fa tsy marigny angano zay zao mitandregny angano koa iny koa raha andeha ambaranao zay vahoaka amin'ny 26 juin io. Za tsy me asanao niany ikabary iny koa kabary andeha vandesanao hoe Miami fa nandroso Madagasikara. Mbo volaniko anao Miami io hoe vita téléphorique fa mandroso Madagasikara. Ndre avion tsy anagnatsika, ndre avion tsy anagnatsika. Amtaniako anao niany président valiako anao mavaly fotony raha ty action nataonareo sy ny forongony. Nalafinareo Air Force One 24,500,000 tsy ako firy nandeha vola. Nataonareo niny volany Air Force One président aboisé en détail hoe ty nampiasagna le 24 millions tsy ako 24 milliards 500 millions tsy ako firy vola de dollars tamin'ny Air Force One nalafinareo aia niny raha nefanareo tamiziny niany tsisy avion Madagasikara. Ndeo twin hauteur tsy anagnano Madagasikara niany. Comore hely ary managna air Comore fa tsike nino mba aveo nagnanay président anao ni anao koa baka ataoko hoe kolasy anao nandroboka anao mba nagnamboatra kolasy baka izy mandroboka fizy magnamboatra fa anao tsy haiko baka place ameko anao président ny oro batinao io tsy amboarinao l'usine firy ny ravagninareo 2009 mba boaza iny président leva sara leva vidéo hoe grande usine mba natsangana anao tagnatin'ny 14 ans ou 15 ans. L'usine zanaka l'usine hely amboarin'olo ary igny andehananao taonao inauguration fa hoe anao nagnano izy. Oh mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph bande de grâce alléluia. Managna henatra président manaova karaha kolasy izy magnamboatra izy mandroboka izy magnamboatra fa anao ne président robatinao raha jiaby aboko tsisy raha vitanao tamiko raha amboarinao oera tsisy fiatraikany agnatin'ny vilagniny vahoaka. Zio io baka teo baka olo mba mampandevy rano migaka dité zio ne olo président fa tsy mampandevy rano olo fa tsy migaka dité aia ma rano andeha ampandevezin'olo ao jirama tsy mandeha rano motro tsy miredry facture tsy miova mandroso Madagasikara.
tegna mandroso Madagasikara. Agnano 26 volanko atsika mare vahoaka malagasy mandini atsika. Atsika fa matiny mafy, atsika tsy miasa, atsika tsy mikarama, atsika ndeka dalendro ndeka podium. Aza lahy zaho 50 taogno managnambigny tegna ambarako nareo la vérité. Za tsara nena andeha podium io, tsara tiako mandeha zo, fotony tsisy avantage nakao. Sintrana koa za mitandreny la muziky antragnonaka, za mivanga cochon, za mivanga bouteille nitoaka. Heureusement za tsy olo nitoaka, za tsy olo cigarette, za tsy olo jamala. Misy olo zay boka antragno-tany azoko be anao tsy mihina jao. Fady za karaha zanako viavy jamala, fady za karaha mamako, karaha baba, karaha anabaviko jamala, koa rafany boka setroko cigarette jamala sy miforongony. Ndre anao tsy midriky varavarana anaka io na koa nitondra cigarette ambavana. Même agnaty tomobile naka anao mbola tsy midriky fo ndraiky cigarette no. Toaka karaha zegny koa. Za tia ambiance, za tia la musique, la musique farany tiako agnabony tany tsisy karaha reggae. Za gasy, za koa teninao hoe ino la musique gasy mba tianao, za tia Iran JB Babaïky. Taloha ry Dedesy, ry Jokers. Regny hira tiako, parce que regny hira mampandiniky. Fa za tsy andeha tsinjaka antsintseliky, andeha tsinjaka antsi-pe rano tsisy. Andeha sasako amin'ino? Ranomasy. Zegny fandrosoana. Olo antety jiaby ndeka dalenareo ndeka podium. Za tsy magnametsika vangain-drano marigny 100% nareo. Za miarady aminareo vangain-drano. Aza magnano 26 nareo. Ary za koa mitogno commune sasany magnanaova karaha vangain-drano, aza magnano 26. Farafety mangadovy anareo zo. Izy mitokiky nareo ndray tsy vakigna amizay tsy azony vola anareo. Ndre atsika mivolagna zao fa zanaka miambigny tsy azonareo vida bazary eo. Nefa natsika taloha daditsika dadilatsika mivanga zanaka miambigny 2 semaines 1 mois tsy avy 26 zegny. Anao mikarakara zanaka miambigny vidiny dadinao, babanao, mamanao, amienao ino mongo miaro apango, ody salady, tintin salady regny atsipy agnaty reo avao. Mandrapaveny 26 botrabotra zanaka miambigny. Anao zao ndo mivanga zanaka miambigny amin'ny bazary aribo, kombo azonao tapako loako. Ndre zanaka akoto ty fo lafilafo ny miondrana teleforiky. Zanaka akoto ty lafilafo ny miondrana teleforiky. Vahoaka zalahy io nefa ny volagna, izy volagna tsisy avenir anany ndraiky ry zanany eto. Atsika tsy mba tontohitry eky zalahy. Rodogniny amin'ny fety, mamono aomby ary, misy fizaragna kivety fa ho avy nitoaka fa ho andalo président. Anareo merci président. Izy magnembagna, anareo mandeha viditra amin'ny kiraro vaha. Nareo ndraiky nahita président nandeha route nationale, mba mbarazay d'ailleurs route nationale nandeha nany Rajoelina sy ny premier ministre sy ny gouvernement nany. Asy ava mandeha baka ro gouvernement io
baka Tananarivo jusqu'à Vidégo zahako ro andeha milalagna ao baka ro tsy andeha amizegny ro magnemba pesa kokotsika magnarara raha ataony Vangaindrano fa kasakadalendreo andeha hagnano chaudron zay mijery chaudron on s'en fout chaudron io baka maro magnontany ino ma chaudron zao be chaudron io tanareo drone regny magnamboatra dessin soratra vandivandy en l'air ino atao hoe chaudron baka amy drone igny zegny misy laser magnaboaka soratra magnaboaka dessin feu d'artifice io ambarako anareo mahafaty zo ratsy fipoko zo ratsy fandifasagna zo mahafaty karaha bala igny zo mipitrahan-tragno volanareo vahoaka koa nivangandro zo enareo ohatriny kesika araiky ny feu d'artifice agnontania fanjakana nagnamenareo isaka zo ndraiky district jiaby baka ohatriny kesika araiky ny feu d'artifice avitagna mividy carburant jirama amin'ny anesobe io ko total ny kesiky ny feu d'artifice naterinareo amin'ny ambario be io sitragna volan'izo namenareo zay nifanga carburant nampidiriny agnatin'ny machine amy jirama io zay mba tsy tapoka motro fa feu d'artifice même pas 1 heure de temps tsika mizaza azalahy araiky iny tsara nareo miala boko andiody adrako andiody atsika zay mbo lavitra amitsika mgahoany agny mbo lavitra amitsika agny zay marakatsaka agny nefa natsika tsy mety misy jery arabika mitrotro karaha ataoko be jiaby zegny ane ataony fanjakagna aty amitsika mipitrahan-tragno magnanaova karaha ro Vangaindrano za no tegna félicité Vangaindrano tiako raha nataony Vangaindrano toiza ary district sasany tokony mangala karaha igny koa fotony magnabady olo loatra fitondragna aty anao misy vola mivanga feu d'artifice na ino tsy ampanonganao karaha piasa mpanjakagna piasa mbahoaka ampanonga vola karama bourse ny pianatra ameza roa ara-dalagna magnontany anao za PM nagnino moa karamanareo ministre tsy sakinareo retardegna karaha bourse ny mpianatra mba valedy za zafady pianatra isaka nefa ny vavanao ne monsieur Tay Christian premier ministre tsy volany tsisy fa tsy angatagna amin'ny ady mpianatra fa firy fanjavatsy ny grève ro tsy ary nahazo karamandro bourse-ndreo ndraiky équipement-ndreo nefa ny gouvernement-nareo tsy sakinareo tapagna même fanjava raiky karaman'ny gouvernement tapa fanjava raiky baka karamandreo ministre reo atsika miza fandehana ny sakinareo tsy sakinareo sakinao ve monsieur président agnatin'ny 5 mois tsy mahazo karama karaha ataondreo mpianatra io tsy mahazo karama président anao koa fa nazo nationalité anao anao maefa andafy agny misy avenir andry zanaka anao ialaza ambilaza miadininay fa tsy zay nde vokisanao vandy eto anao ne sa tragno ny vandy ny lapany masonzy tsisy rapareo zay avaratra agny nomaly atsika naregny raha nataony banque mondiale
Isaorako aloha banque mondiale mahita na tsapa mafy mahazo raha vahoaka malagasy. Ary isaorako eto raha nabavy le mpagnano gazety en France 24 igny toy izy asanao fa mérito anao miasa ho an'ny Madagasikara. Hitandregny koa baka tsika zao sakindreo fitondragna ty ma agnadoso raha nabavy Gorgia a Madagasikara sakinao io tsy sakinareo io tsisy droit agnadosonareo io ne journaliste international io nomegna navy io fa io tsy na volontaire navy io. Karaha nataony madamo Union Européenne ty nomination nagnapitragna izy ho ambassadrice ny Union Européenne Comore Madagasikara fa tsy anao andeha agnadoso izy io anao andeha ady amy raha tsy leonao kory nafaka anareo izy mbola io sitrapon'ny Union Européenne magnadoso io ke nomaly après raha jiaby ny sahobahoba naboaka andreo tamin'ny France 24 sy ny firongony ary ny fahatsapany banque mondiale raha misy miatreka amin'ny vahoaka eto fasakanako sandrako ao nao président tsoko anao mare ndeha hagnano eraera hoe noho zay boka majo zalaty noho ny fahaizana miasa ary hitan'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ny fiasatsika tena azo fagnapiagna. Non, io tsy fagnapiagna. Noho ny tsy fahaizanao miasa edy ny débloqueavandreo zao. Noho ny abadoan'ny gouvernementanao edy ny débloqueavagna i vola 658 millions de dollars io. Parce que io ahakin'ny Madagasikara. Droit-ny Madagasikara mahazo io. Io le kaindreo hoe faky. Facilité élargie de crédit. FMI bekony Banque mondiale hoe débloqueava volan'ny Madagasikara fa mafy ny mahazo ny vahoaka. 337 millions de dollars mandeha faky. Ary 321 millions de dollars FRD. Ino antony? Tellement fahitan'ny Banque mondiale mare loatra fandevozana ataonareo vahoaka, finananareo volam-bahoaka. Condition napetraka ny Banque mondiale any amin'io. Maro condition napetrany: jirama, carburant, lalana, santé, éducation, etc., etc., etc. Jiaby zay tsisy nefanareo tagnatin'ny 14 ans. Mbambaraza edy aminareo député tamin'ny fitondragna io, ndraiky anareo sénateur amin'ny fitondragna ty, mba ino raha nataonareo nazahoan'ny vahoaka tombotsoa? Soi-disant nareo maro anisa tamin'ny assemblée tao, tamin'ny sénat tao, mba mbaraza vahoaka baka hoe ty raha nataonay fikambanam-be ny RD, tsy haiko IRK, tsy haiko IMRA, tsy haiko IPAR, anareo salopara aby reto hoe tagnatin'ny 5 ans nareo député sénateur nipetraka teo, ino raha mba nataonareo nantreky tamin'ny vahoaka? Ambarazay boazay détaillé aminay. Anareo niady raha ny vahoaka ke navy tamindreo mpanatanteraka ao amin'ny gouvernement ke nataon'ny gouvernement le raha. Téléfrique. Stade za baka tsika manohina agnara. Aleoko mitana lavitra agnarana ananjy. Stade Mamasy.
izy eo amizay nandeha mipoapoagna koa jiaby ohatry ino koa ndeha lena rojo ndeha gnano deja boko na rojo nagnapoapoaka azy nagnino tsisy vola aia nangalandreo vola zany hoe gaga reo misy tafita o mitana raha jiaby amin'ny stade io aia ma vola ny tafita nandeha nangalagna koa vola quelque part amin'ny ministère abokoa ny raha mampitokiky madame finance ministre de finance azafady za manogny ny agnaranao ranabavy madame Asimbelo anareo amin'ny gouvernement ma zao manjary magnano lalagna anareo koa zao manjary manapaka ny LFR loi de finance rectification anao nagnano loi LFR tamin'ny assemblée tao anao tsy nikoragna baria stade anao nomoaly fa komoaly nandeha nagnano conseil des ministres agny anao mivolagna fa misy vola ny débloquena tant tsy haiko firy andeha nanaovagna stade ny baria vola taia koa nangalarinao ino koa raha fa nalafilafinareo ambadiky tao koa tsy tagnatin'ny budget finance nivolagninao tamin'ny assemblée ne terrain baria tsy nambaranao zay vahoaka teto ne loi de finance nataonao hoe tant de millions ou des milliards agnamboaragna ndraiky mandeha terrain baria fa agny amin'ny conseil des ministres anao mivolagna le raha magnaboaka le raha madame le ministre de finance et de budget aiza le mangarahara ke za mivolagna atsika vahoaka atsika boka iambiny semaine prochaine za koa tsy mavanty tokony boka boka ivola 658 millions io de dollars io agnatin'ny caissiny tafidriky agnatin'ny caissiny mpanjakagna ministre des finances io zay fa miambigna anao sandra aboazay mangarahara ny tany andeha PCN rojo io parce que banque mondiale fa nivolagna raha andeha atao zo fa ny détaillendreo tak tsonareo ndeha vandy aminay koa important voalohany agnatin'io jirama noho ny fahabadoan'ny gouvernement sy mpitondra ty nagnamezagna atsika zo parce que zo akitsika FMI boka azaveko aminareo ely FMI io ne karazagna coopérative atsika misy vola ifetsika ao banque mondiale mibeko FMI hoe firy volan'ny Madagascar ao tant de millions de dollars bon débloqué tsy eliely amezan'ny FMI atsika karaha tempiso hely atsika zao namezandro hely 658 millions de dollars 337 millions de dollars amin'io mandeha faiky 321 millions de dollars mandeha amin'ny FRD 4e édition zegny io tsao koa andy volagna bakary zalahy mare noho ny fahaizantsika mahay miasa noho ny fahabadoanareo tsy mahay miasa amezan'olo vola io atsika mampatsiaro mampitokiky za ingiay Augustin Mondriamanan'olo 500 le vola bado anareo fa tsy le vola ny magnitry amaragnako izy hoe navy nivolagna za teto ty resaka décentralisation ty tanky volaniko azafady mitodika aminao za zandry rahalahy sitiny foaza zalahy tsokoria aleva ordonnance 73 014
ordonnance 73-015 tamin'ny 30 mars 1973 parce que io ordonnance io tanky tsy voaovatsika menimenitsika tena décentralisation fa io nataondreo décret ordonnance aroe io bloquena tsy agnanaovagna décentralisation mila débloquena io rahalahy sy teny anao ne député io débloqueava io frère zonareo amin'ny député ao ne midébloque io 30 mars 73 général de division Gabriel Ramanatsoa signé io ministre en finance des affaires tamizegny Albert Marie Ramarson général de division Gabriel Ramanatsoa PC onamo ny homologué raha io ny accepté raha io teo tsika bloqué amizay baka tsy tafiboaka amizay le décentralisation mila débloquena io rahalahy angatako amitsika député tsy miara-dia amin'ny fanjakagna ty débloqueavanareo io ordonnance aroe io koa ny débloquenareo décentralisation io vita mamafa edy reo amin'ny faran'ny émission nakabaka io publieko amin'ny Facebook nakao ordonnance aby reo en détail farany ACC kofa tsy hainareo asanareo mialaza lahy anareo ma mila sasaina vo miala raha tsy hainareo kofa tsy sakinareo volagny ny mariny miala ACC za raha tsy raha mazatra ACC reto miambigna sasaha baka namitry olo io ro vo mivolagna ny mariny fangala fanjava raiky atsika ny fidy zahava Afrique du Sud be Afrique du Sud niarakaraka tamitsika ro ny fidy nindreo fifidianana jiaby naharindreo ndraiky mandeha 5 jours fo résultat jiaby ny boaka 5 jours résultat jiaby ny boaka en Afrique du Sud ACC lerany tamin'ny présidentielle igny anareo ny roakaroaka papapapapapa naboakanareo résultat anareo teo fo nahita fa 50 et quelques pourcent ny rajoel pourri 2 millions olo rabe ny fidy nanjary tsy neny compte koa ma ACC izy koa 2 millions ny fidy rajoel tamin'ny novembre nandeha ia basy le 1 million tsy ny fidy ro député ny fitondragna reto amin'ny fotoagna atsika mivolagna zio ndre ny piaradia tamindreo fo fa tsy ny fidy ro nanjavogna 1 million dikan'izegny tokony angala jery anao monsieur le président vahoaka atofoko anao matao fa tsy navy eo le 2 millions tsy nalany olonao aby reo tokony mangala jery anao président vahoaka fa tsy tianao tanà volagna anao tamin'ny fandaharagna anao ndraiky ranabavy Oltina Rialy le 24 mai 2013 hoe tsy fombako ry andro nirina rajoela mampiasa fitaovagna ambotegna vahoaka miambigny baka zay miambigny ane zay mivoleza ndraiky fagnamboaramboaranareo olo zay madokitry sa zay zany ka miamby le sambosamboranareo tsy nanjary nataon'olonao jiaby tamin'ny fitondragna teo ndraiky ny samboranareo ndraiky nataonareo garde à vue
tongonoko araikaraiky reo menasy tamin'ny arme nataony Raoldine tamin'ny président Fokontany Mahitsa natao enquête Raoldine natao garde à vue Raoldine nisamborina reo Raoldine non halatra palissandre tatra ambodin'ondry jusqu'à amin'ny taratasy signé izy tompony l'entre-Kotomanga nisy raha nataonareo izy ministre ny fitsarana madame Lande zegny nisy raha nataonareo olo aby zegny tsisy scandale nataony Lalatina BM izy io baka fa tsy hainy positionany agny baka mikapokapoko karaka boka morabalatsika kwa partout feno izy sakinareo manambotry Lalatina raha jiaby nataony jusqu'à menace de mort nataony amin'ny babany sanany soi-disant baka reo tsy niteraka fa tsy haiko natsanganandreo ministre ny fitsaranao madame Lande aiza le fitsaragna maleo tegna ACC ala bato jiaby nataonareo eraka ny antetiny Madagasikara reo sakinareo aia le basy arangarangananao monsieur Lakoto Florent Rakotorso vavanao ny volagna zay maha olobenao kaza mavandy olobe mavandy tsy tsara ray aman-dreny miamby anao ny vahoaky ko misy fikorontanany Madagasikara baka aminao ACC seni baka fa tsy nanjary fa raha ngoela antsika mahay hoe seni tsy manjary fa anao ACC aboale basina rangaranganao vavanao ny volagna anao ne olobe foringa ray aman-dreny miamby anao ne vahoaka lalagna piara ho any rehetra fa aza atao ka lalagna ny jo ao lalagna tsy ny rasoa koa fa ny jo ny andrasoa koa fa ny Rakoto ny andrabe ke zegny ny amaragnako izy niany mirary fety sambatra atsika jiaby 26 juin 64 ans nazao atsika fahaleovan-tegna atsika tsy maleo-tegna fotony nino vazaha mitondra atsika vazaha taratasy mitondra atsika Cédric Mamadou karaha irany Magic System fa izy moa zegny tsy soatsika magnanaova fety an-tragno ry avako aby fa kazakadalendro chaudrone feu d'artifice podium rony mihina masiro mendomendo kabokandreo ny couleur fa kabokanao nino majaboaka sasakentana mandiniatsika vahoaka après volanko laivinaka ty publier koa le ordonnance roe ndraiky détail momban'io ordonnance ny bolikavandreo tsy avitatsika magnano décentralisation io samby mamaky atsika boko tsika samy mandiniky ino marigna raha misy